Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Video kali ini saya ingin mengulas tentang chainsaw mill. Chainsaw mill adalah alat bantu chainsaw untuk membelah kayu. Alat ini sangat mempermudah pengerjaan seperti buat papan ataupun balok. Dan hasilnya pun sangat rapi. Dan alat ini bisa diatur sesuai panjang bar chainsaw. Dan ini untuk mengatur ketebalan kayu yang diinginkan.